Bismilláhir rohmánir rohím. Ruáingga zuban buzóde zedún manúic ókkol añár hotá fúnor, assalamu alaikum wa rahmatulláhi wa barakatuhu. Aijja onorár sámne ekkán noya topic loi aiccí, yían óilde ki taalimor sáte taalluk raké. Íba óilde online education. Borma hókumote Ruáingga koumoré furana zomana óite zulúm goijjé dé éçe bútore ek lombor zulúm hoilé sóiyi óibo dé yían óilde ki taalimottú mahrum goijjé. Fura uggúa hándan, fura uggúa generationoré elóm sára duniyar moiddé jahel banaiyóre saijjé. Yían óilde ki boro ekkán zulúm. Lekin aijja 2020 moiddé aiyóre zulúm yíanottú hálas óito mone hoilé añáráttu rasta asé. Age rasta íba no asíl. Rasta íba óilde ki online education. Online education hoóde ki? Uggúa computer loiyóre, fúañre internet tákile, góror bútore boóiba. Tuñí bicí asanir sáte, bicí hom hóssar moiddé, ar ebbar fura bicí ala tobkar dec ókkole foredde, endilla taalim tuñí faibar rasta asé. Mesalan, torore Amerikat foredde ín, UK t foredde ín, endilla endilla dec ókkolor taalim ókkol tuñí górot boiyóre faiba de, endilla bebosta asé. Taalim íbar moiddé hono uggúa short course de de endilla no, íba basic taalim zibá asé, primary school óite cúru goríyore, bolke primary school or age óite cúru goríyore, primary school, secondary school, high school, endilla college, university, tuáñttú ba PhD degree loito mone hoór, ín beggún loi fare de, endilla bebosta aijja bicí asanir sáte asé. Lekin maincé báfe de, íba hondilla gorí óibo. Añára de iskul zaiyóre classroom or maze goli, eçe ustad uggúaye fora, ín tin tákile ekka buzíte asan ó. Toi eçe online íba hondilla gorí óibo. Asolor maze añára aijjó no gorí de, duniya íbar maze eçe ki asé yían añára sóke no dekí de, sual íba aiyér de. Tuáñra zudi eçe goli só, dekíba duniya íba ór jinis. Education online zibá der íba, bolke duniyar maze face to face zibá education asé, yíattú boro bicí behétor de endilla dehá zar kissú lainor maze. Añí tuáñre mesal di, tuñí zudi se eçe gola dóite gile, online education or bútore zudi se system or bútore aiyó dóite gile, tuáñre uggúa ustade A to Z forai dibo. Ar ustad íba hono buzé no zane, golot ór endilla ustad no óibo. Íba ebbere zasai goríyore bicí barik ustad duniyat, UK t, Amerikat foradde endilla ustad ókkolor bútore uggúa ustad óibo. Endilla uggúa ustade tuáñre A to Z ki goríbo? Forai dibo. Íbaye tuáñr, íba foto dekíba, íbaye hotá hoóibo tuáñre. Toi baade eçe zeto kisímma giya ókkol, samana ókkol lage, maincóre fonná foraibálla buliyóre samana ín fúañre táibo, dekíba keén keén gorí gorér, keén keén gorí no gorér, ín beggún dehái dehái dibo. Endilla goríyore, ar bicí gorí buzíbálla buliyóre, ustad óile madrasar maze uggúa mesal de, duwá mesal de, eçe eçe cóta-cóti mesal ókkol dibo tuáñre. Zen tuáñr mosolagán buzí faribálla. No buzí zonor eçe hono rasta nái online education or maze. Madrasat óile ustadottú ebbar fúinno no buzóte gile fua awe boi táke, górot zai no buzí boi táke, endilla ói táke. Lekin eçe rasta íba nái. Bolke íba record goijjá táke de hísafe ín tuñí dinor ze hono time or maze goliyóre sai faror. Ebbar no buzíle duibar, duibar no buzíle 100 bar tuñí gúrai gúrai saiyóre buzí faronor ki ekkán asé, rasta ókkol asé. Ar eçe endilla bebosta asé de, tuáñttú hono ekkán buzí no faro, íba sual goríba, sual íbar juab dibálla yó manúic ókkol asé de eçe, endilla bebosta yó asé. Ar fúañre, fúañijja fúañine aró tuáñr dhoilla aró bout manúic ókkol eçe goille de táibo. Ín olla zudi tuñí discuss goittó só dóite gile hono ekkán mosola no buzí, yián hondilla óibo, yián hondilla óibo, yián lage buzabuzi goríbálla só dóite gile, ínor gunjaic eçe bútore asé online education or bútore. Fúañre fúañre tuñí uggúa uggúa class furanor baade uggúa emtihán dibar bebosta yó asé. Emtihán donor baade ekkán certificate faibar bebosta yó asé. Certificate ín hondilla certificate, eçe añárar decót fara, tonoma fora de endilla iskulor certificate no, bolke ín ba high level or university ókkolor certificate tuñí faibar ekkán bebosta asé. UK r boro boro university ókkol, Amerikar boro boro university ókkol, endilla Europe or boro boro university ókkol, ínor certificate faibar tuáñttú ki asé? Gunjaic asé. Yar baade hókumot ókkole, duniyar boro boro hókumot ókkole zaga zaga center ókkol di raikké. Eçe zaiyóre emtihán diba, certificate tán loiyóre zebot bori laiba. Yar baade certificate yián loiyóre fura duniyar ze hono university ma foitto só tuáñre foribálla chance dibo de. Endilla bebosta aijja asé. Borma hókumote bon goríyore tuáñre education ottu mahrum gorí fare de, endilla rasta aziya nái. Añárattu 100 bar noiya gorí fikir gora foribó, añárattu online education ibáre apna foribó, nizor bana foribó, nizorttu ibá loiyóre yó nizor beci mosala ókkol hól óibo de, endilla ye deha zar. Tóile certificate zin faiba, in hono duniyai no mane de endilla certificate no, yá yó saiyó, fura duniyai mane de endilla certificate in faiba. Tóile duniyar maze ze dec ókkolot university ókkol asé, school primary óite university foijjonto ze school ókkol asé, ére ze bebosta asé, intu ze faida ókkol óit fare, in beggún ói fare, bolke yáttu beci ói fare, online education hoó de ibár maze. Tóile ehón báhor dibattu hone faida gorí faribó de? Añárar manúic ókkolor bútore ek lombor maze ibár faida gorí faribó de, añára zodi se, dui sair 10 gór, dui sair 10 gór mili mili ere zodi se uggúa assistant hísabe uggúa ustad rakí, maze maze haftar maze 1 gónta 2 gónta aiyóre fuain saindor ekkán gorí buzái dibo, no buzái dim. Yar baade fuain ine nize baze góror maze uggúa computer loi boiyóre fonna un foribó. Haftar iya foribó, haftar ahérottú uggúa ustad aiyóre gónta 2 gónta boiyóre tuáñr fuainde no buzí de inore buzái dibo. Endilla gorí dóti gile, 10 gór mili mili uggúa ustad rakí dóti gile, foile añárar primary school or maze fura Rohingya koumor fuain duniyar ze hono zagat asé, refugee camp ot ók ba aziya decot ók otóba górot ók, ar górot asé de ino, ei online education ibáttu certificate loiyóre bála elómdar bonanor ekkán rasta asé. Endilla ar ki asé hoile tuñí háli primary school no, elle secondary school, high school, in beggúnor certificate tuñí school ot no zaiyóre tuáñttu in faibar bebosta asé. Ar hodún manúic asé de, ene public school otóba koumi school ot ma foijjé certificate tartificate inore duniyar dece no mane. Endilla hodún koumi school asé wa. Inor maze elóm fai felaiyé, lekin certificate nai. Ekkán bebosta, tuñí zodi se online education inor system or bútore goliyóre, ekkán gorí foriyóre, tuñí ze decot asó, e decor maze UK r safarat asé, endilla Amerikar safarat asé, ítara endilla center ókkol exam olla kúli raikké. Ítara ére zai fora no foribó. Tuáñr gán tuñí górot foriyóre, ére sób decottu tiañ dile mottor ítara uggúa exam loibo, exam loiyóre tuáñre certificate di felaibo. Tuáñttu ar school ot za no forer. Toi high school or certificate fai felaiba. Yar baade certificate yián loiyóre duniyar ze hono university ma tuñí foitto só, tuáñre welcome goribo. Tóile ar school e añáre kobul no gorer, añáre admission no der, inor sinta goribar dur zorurot no, ehónor zomana hísabe. Endilla ar hone faida goribo hoile, toi zitarattu nizor language, English or zubanore develop goitto mone hor, ere bútore system in endilla asan gori diye de, uggúa gura fuattú gura fua, duniya no deké de endilla uggúa manúic de inottú beci asanir sáte English ibá loi fare. Kiyólla abas diyére forar, ere giya text diye, nos diye, baade aró bout usila ókkol zin, samana ókkol zin lage cíkibálla buli ere automatically cíki fela de. Endilla bebosta ere asé. Dhoóñr maincé yó, cúro fuain ó, English cíkto mone hoódde, óite gile oinno hono mikká zano foribó, online education ere bútore jinis in asé. Yar baade bái ókkol, ze manúic ókkol Rohingya 10 class fori fori Bormattú refugee camp ot aiyóre foóñiccé goi, tuáñralla uggúa rizikor doroza ibá, rizikor doroza. Tuáñra zodi se endilla kissú fuain sain loi loiyóre, 10 15, 10 15 fua loi loiyóre, uggúa uggúa class banaiyóre, ek ek górot boi, góror bútore boi boiyóre, fokot online education ibá tarare cíkai do, zanai do, hafta ware ekbar uggúa sobok diba, hafta tiya tara foribó. Endilla gori rakó, tuáñra ekkán rizikor bebosta óibo. Tuáñra rasta ibá ektiyar goró, koumor fuain diye elóm faibo, tuáñra yó cánti faiba. Ar hone faida gori faribo hoile online education ottu tuáñr fua school ot forer. Normally ki zar, school ot zar. Lekin ibar uggúa extra support diya forer. Añára ere tuition hoó de ibá. Tuition diya forer. Tuition or zorurot no. Beci bála education faito mone hoile online education or uggúa account kúlo dóti gile añí hoiyum samne. Kengori goliba buli ere. Account uggúa kúlile dóti gile fua ibá school ot zaibo, school ot foribo, yar baade in górot aiyóre beci aramse cíki loibo. Cíki kengori loibo de, ó America, UK, endilla endilla decor maze zendilla gori forar, ibá cíki felaibo, zudiyo ite Mog forar, Mog school ot zar. Endilla bebosta yián asé. To teyó faida gori faribo. Tóile añárar koum honó uggúa manúic taalimottú mahárum no táibo, cúro gune cúro school ot zai faribo, online ibár maze, endilla boro gune boro school ot zai faribo. Ar zetará 10 kelas fori tíya giyé ar cámme zai no farer, ítarattúno sartifiket loiyóre zaibar rasta asé. Ar zetará niki koumi iskul hoó de hozun Arobor eçe asé, Bangladecót, Pakistanot asé, eçe foijjé tará sartifiket kobul noór, taráiyo ekkán ekzam diyére, sartifiket ekkán loiyére, fura duniyar ala iskul ókkolot zaiyére, yunibásiti ókkolot zaiyére fonná foribar ki óibo, bebosta óibo. Endilla jinis ókkol duniyar maidde asé bái ókkol. Te illa sarbis ín dede, hédmot ín dede, duniyar maidde ehón cóta-cóti kumpani ókkol, guduwa no, cóta-cóti kumpani ókkol asé. Añí tuáñre uggwá mesal di, tuáñra uggwá goliyére saiyó, añár góror maze añár fuain sáin de ódde iskulot zar. Lekin añár fuain sáindolla añí ar uggwá extra support olla buliyére ki goijjí, uggwá account kúlli. Kumpani nam óilde ki, IXL. Kumpani ibá www.ixl.uk otóba .org.uk endilla mikká organization or website. Almuhim, IXL ibá kéyal raikkó. Tuñí zodi siyare goliyére zodó gile, tuñí dekíba ek primary school or foilla bosór otóba yar agor bosór óite cúru gorí ekkebare tuáñr fua university za foijjonto lain beggún asé. Beci cúndoijja, beci cúndoijja tuáñra, háli ei uggwá buli hotá nai, ei kumpani uggwá buli hotá nai, háli cóta-cóti kumpani, American kumpani asé, UK r kumpani asé, English loiyére forar. Te ei kumpani inor bútore uggwá account kúla fore, account kúlile mace añárar UK óile 10 pound foijjonto lo, ela tuñí buzít faro tuáñrar riyale hodún aiyé. Eibar bútore tuáñra ebbare dui tin zon, sair zon, ek class ottú cúru gorí ere duniyar uore ze class asé, beggún ere bútore faiba. Ella beggún asé. Tóile uggwá account kúla foribó, tóra foicá dile kúli de. Yar baade ham óilde ki tuñí ela boiyére fottí din, fottí din tuáñr class or fonná ókkolore eçe asé, in beggún boi foro. Bulile dekíba, ehón añí hoóidde ekkána giya mikká lager, buza buza mikká lager hotá era tuáñrattú. Lekin golile dekíba, beci moza, beci cúndor education or mamala ibá. Toi fottí din daily foribá, yar baade, fora fori baade haftar ahéri gorí ere notóile uggwá ustadore matai, iskulot fonná fora de dháke fise ella ustad ókkol asé, inde honó uggwáre matai ere gonta 2 gonta boiyére, fua kissú no buzé de ín, ekkána gorí buzá tuzá loila. Complete fua ibá ki óigil goi? Fura óigil goi, kamil óigil goi. Yar baade ére bútore exam dibar, uggwá uggwá topic hótom óile, ei topic or uggwá exam dibar, mock exam buli hoó. Endilla uggwá exam dibar bebosta yó asé, ibá yó di faribá. Endilla uggwá topic furaiye uggwá exam, ek hafta baade uggwá exam, dui hafta baade uggwá exam, endilla gorí gorí fua ibá endilla folat ói zagói de, bosóror ahérottú emtihan dito aile, ítattú fonná beggún demagor bútore ói zagói. Ekkubare beci ala nombor loiyére íte ki aní fare? Certificate aní fare. Te beci asan rasta. Toi beci kitabor yó fora no fore. Añárar decór maze otóba ze honó decór maze tuáñra iskulot foror hoi faro, uggwá uggwá fua primary school or maze houwa subject de, endilla dóro, secondary, high school inor maze dene anctuwa, nouwa, 10wa subject diyére furai raké. Edún fora no fore. Fokot duniyar maze zodi torokki goittó sóddo gile, advance talim loibar mon asé de gile, tinnó subject or uore beci ki goriba? Ehtemam goriba. Ek lombor óilde ki English zuban. Very important yián duniyar maze. Dui lombor or maze math. Ei maths hoódde ibá Arabir maze riyadiyat buli hoó. Tin lombor or maze science. Science hoóde Arabir maze ulum buli hoó. Science or bútore aró part ókkol asé. Zene science, maths, English. Ei tinnó subject ore tuñí base goríyere fonná foro, fori iskulot zo no zo honó osubida nai. Tuáñr boc boro óiye honó osubida nai. Ei Europe, America dec inor maze boc no gone. Tuñí zettór umor óibo goi, 50 bosór óileyo tuáñre ar university r maze kobul goríbo, fonná foribó, fonná foraibó. Ín añárar ki asé de boc loi honódin. Tóile tuáñttú ín foittó mone hoódde gile fokot ei tinnó subject ore tuñí góror maze study goró. Study gorí baade honó uggwá exam center asé, UK r asé, endilla America r asé, ze decót asé decór maze exam center or maze 100-150 tiañ dile tará exam loibo, certificate nilai di félaibo tuáñre. Tóile tuñí ki ói giyói, high school certificate fai félaiyo ei tinnó subject or maze. Yar baade tuñí UK r honó boro university t foittó sór, endilla America r honó boro university t foittó sór, Australia r honó boro university t foittó sór, beci beci chance ókkol asé. Fori faribá tuñí, bebosta asé. Te ehótolla buli ere bái ókkol, ibá chance ibá añáralla buli beci zoruri, hás gorí Rohingyalla. Kiyólla añárare Bormaiyó education no de, afsusor hotá añára zeçé refugee óiye zaga, inor maze añárare ki no der. Fuain sáindore foribálla buli tarár iskulor maze mouka no der, chance no der. Hétolla bóliyaré añára górot boi fori fari de ibá añárálla bóliyaré beca beci zoruri. Ibá óite fare añárar bout boro problem ekkánoré ki dibou? Solution dibou. Añí tuáñrare arekka himmot aibálla bóli uggúa mesal di. Añárar UK maidde eçé, beggúne zano, duniyar maidde beci high class or education de endilla ekkán dec yián. Fura duniyar manúic ókkol eçé aiyé forer gede, raza ranir fuain ókkol uddú eçé aiyé forer gede endilla ekkán education asé de dec. Te ei decor maidde uddú hodún manúic ókkol endilla asé de, ítarar fuain sáin dóri iskulot no di feçá. Tarar mezaj, tarattú mone no hoór, iskulot no di feçá. Ki goré? Ei online education loire góror maze boi fore, fori baade bosór hábari zaiyóre ki de, emtehán de. Tora gorí fuicá diya fore, fuicá diya diyóre emtehán de. Certificate loi aái zagói. Yar baade ítara engori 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 aste aste university time óile to university za. Íbare hoó de home schooling. Tuáñra zodi só online home schooling UK en hoi saile eçé ki ki asé beggún dekíba. Toi endilla manúic iín er, eçé UK r uggúa report e, educational report uggúat hoó de home schooling e maidde foredde fuain iín, górot fori fori, bosór hábari zaiyóre, emtehán diyóre, certificate fadde fuain iín loiyóre, iskulot foredde fuain iín loi zodi hoó de compare gorí saile, mafi saile, hoó de górot fori foriyóre emtehán dedde fuain iín elómor maidde beci barik deha za. To sinta goró, UK dilla decor maidde hondilla fursot ókkol asé primary, secondary school iínolla bóli. Tar baade yó kissú maincé iskulot no di feçá, górot boiyóre, hafta hafta uggúa uggúa ustad keriya gorí aní, fuaindóre górot fora, baade bosór hábari emtehán diya ba. Diyóre certificate aní, íte iskulor maidde foredde iín ettú boro barik ói zagói. Iín óilde tojroba. Real solodde hotá hoóidde tuáñrar reportor hotá. Te hétolla sinta gorí faro, duniyar tuáñr decor maidde asé de iskul ókkolottú boro beci behétor iskul yián. Online. Te yiánottú tuñí faida gorí faribálla bóliyóre kucíc goró. Yiánottú faida gorónor maidde añárar beca beci problem ókkol solve ói zaibói. Yián añára fottí family ye gorí fari de endilla jinis. Añára community ye goittó saá de óile community r maidde boiyóre iín gorí di fari de endilla jinis. Ar kissú cúdo cúdo organization ókkol táile iín yó bebosta gorí fari de endilla jinis. Yar baade akérottú taalimoré dibálla, koumoré taalim dibálla bóliyóre ehtimam raké de ze organization ókkol asó, onora beggúnore añí ekkán idea dibálla saidde akérottú. Yián óilde ki, tuáñra endilla uggúa project bano, ze project or maidde Rohingya koumor fuain beggún education fait fare, fuicá yó hóssa no óibo, asanir sáte fottí zonor góre góre education íba foóñsibói. Tóile endilla uggúa project online education hoiyóre zodi tuáñra bano, eggúa project e fura koumor fuain beggún fonná fori faribó. Lamba detail bari video inor maidde hoi no farir, in sámne hoibar mouka óile hoiyum, ar honikkattú zodi endilla gorá fordo tákile, añárar loi zodi communicate goró tákile, inor añí mozid detail ókkol diyum, keéngorí uggúa project e, educational project e, online project e, fura Rohingya koumor fuain duniyar ze honó konat asé, education ottu mahárum óiye, ítara education loiyóre, high level or education loiyóre fura duniyar maidde elómdar óit fare. Yián añí dahái dim e cómot maidde. Toi tuáñra research goró. Añí acá gorí aziyar video ottu añárar koumor taalimor uore sinta gorédde bái ókkole faida goríbo. Fottí family nizor fuaindóre fonná foraibálla ekkán noiya gorí sinta goríbo. Ar ze bái ain 10 class, 12 class fori fori bori roiye, certificate nai de university zai no farer, ítara ekkán rasta faibo. En acá gorí aziya añí video record goijjí. Añí Allattú dua gorí, Allah taalaye añárar koum beggúnore elómdar banai douk, añárar koumor elómor problem zin asé inore hól gorí douk. Allah taala añárar koumore duniyar maidde uggúa elómdar ba izzot hísabe zindigi goríbolla toufik nosib gorouk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.